Yuk, kembang jatuh. Pok dari mana? Apa boleh numpang bertanya? Sudikah kiranya seiring jalan bersama? Kembangnya jatuh, biar abang pungutin. Empok tampangnya boto, abang yang anterin. Kembang jatuh di tanah, terus sayang kenapa? Gak apa-apa. Abang nganter ke rumah, babe yang jadi gondong. Sik. Suara Kupro Audio. Pok dari mana? Dari pasar bang. Apa boleh numpang bertanya? Boleh. Sudilah kiranya seiring jalan bersama. Apa kira ayu demen? Oh jadi nerunya pada negara sembarangan kita. Pong kembangnya jatuh, biar abang pungutin. Biarin bang. Po ayu tampangnya bodoh, abang yang anterin. Kembang jatuh di tanah, abang nganter ke rumah, babe yang jadi gondong. Asik. Po dari mana? Dari pasar bang. Apa boleh abang bertanya? Boleh. Sudilah kiranya seiring jalan bersama. Abang runya, apa kira aku cuma jadi nyerunya pakai negor sembarangan. Pong kembangnya jatuh, biar abang pungutin. Po ayu tampangnya boto, abang yang anterin. Kembang jatuh di tanah, sayang kenapa? Abang anter ke rumah, babe yang jadi gondong. Alah udahlah, pokoknya biar gimana gak abang anterin. Nggak takut babe yang ngomel, bodo amat. Hah? Ntar babe marah. Pokoknya abang maksa mau nganterin. Abang pengen makan sayur lodeh di Mempok. Buset dah. Enak banget tuh ya. Pak.